Nyob zoo nej cov saib sawv daws na. Hnub no ces wb ib yawm yij yawm dab wb khiav tau ib qho ntawv lawm ces wb yuav mus nqa phau ntawv xab nus puag nram tuam ceeb Vias Cas na. Yog li ntawd nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws nej ho caum wb thiab peb mus ua ntaub ntawv xab nus qhua seb nws ua nyuaj los yog nqaij li cas na. Hnub no ces wb sawv kev mus lawm na, ces wb yuav caij lub mus tau ntawm no mus xwb. Ces tus yawm yij wb twb khiav lawm cov ntawv hauv cov nab thib hauv peb lub nroog Moos Hooj no tiav tas lawm ces wb yuav mus rau puag nram Vias Cas na. Siv sij hawm mus qhov no rau Vias Cas yuav tsum yog li ib tav su dua na, thiaj li mus poob rau hauv tuam ceeb Vias Cas hauv. Ces hnub no wb mus, yog tias wb mus txog lig lawm wb tsis laib mus muab ntawv rau cov nab thib hauv no ces tag kis sawv ntxov tej wb mam li mus muab ntawv rau lawv na. Koj puas muaj dab tsi hais mas? Hais, hais peb los saib Nyaj Kaus lauj, tij Khwb lauj, lawv cov ua tij saib lawv qhia rau lawv tias wb mus li cas rau cas thiab ua ntawv li cas rau cas. Ntawd, Nyaj Kaus hab tij laug Khwb hab Kheej Ntsuag na, mej txhov dlag. Hnub no tij laug wb dlha ntawv huv Hoob Thaj huv Moos Hooj huv tas lawm ces hnub no ib yuav tawm mus nrog Vias na, ib tawm mus nrog Vias ces wb yuav pab ua nrog Vias, ua daim ntawv xab nus qhua puag nram Vias ces cov mej caum wb mus seb wb ua li cas hab puas nyuaj puas nyuaj ntawd na. Ces ua ntawd na, nej caum wb mus, wb mus txog qhov twg lawm los wb mam li ho yees rau nej cov niam cov txiv los mus rau cov phooj cov ywg sawv daws nej caum peb. Ntev ntev kawg nkaus tsis tau pais Vias Cas lawm na, xyov tsis paub tias pais Vias Cas xyov yuav nrhiav lawv lub chaw ua hauj lwm ntawd xyov lawv yuav muab hloov li cas tas tsis paub na ces uas wb pais Vias, wb pais txog Vias lawm yog tias muaj li cas no los mam rov qab yees rau nej saib, thiab yuav coj nej mus saib hauv tuam ceeb Vias Cas saib txij xyoo 2019 2020 los mus rau tam sim no saib tej niag kab mob zoo li cas rau li cas es puas muaj neeg coob li cas rau li cas lawm na. Yuav coj nej mus saib tej qhov chaw uas ua si hauv tej Vias Cas saib puas zoo li puag thaum ub uas tsis tau tshwm cov kab mob 19 no na. Tam sim no wb tuaj txog rau nram ib nrab ke na, tav su ces wb noj ib leeg ib tais fawm tso mam li pais txuas mus ntxiv. Qhov no nyob rau nram Thaj Npoo na, tuaj txog rau Thaj Npoo lawm. Tshaib plab heev ces noj su tso, tam sim no yog 1 moos pais na. Nyob pem zos tuaj rau qhov no yog siv sij hawm li 3 xuab moos kev na. Qhov no wb tuaj txog kiag rau hauv Vias Cas lawm na, tuaj txog wb qhov chaw nyob lawm, los yog tias tuaj txog qhov chaw wb tuaj so lawm na. Wb yuav tuaj so rau lub hoob tsev no na. Wb yuav tuaj so rau lub hoob tsev no, kuv coj nej peb nkag mus hauv tsev no mus saib hauv tsev na. Tuaj so qhov no na. Tus yij sab kawg nkaus lawm pw tib pob qhov no xwb na. Sab tshaj plaws li tuaj ib hnub na, tam sim no yog 4 moos 30 na. Tsaus ntuj kiag lawm, wb tuaj txog qhov no tsaus ntuj lawm ces wb sab sab ces wb pw so qhov no tso, tag kis wb mam li mus nrhiav cov nab thib lawv lub tsev ua ntawv xam nus na. Es coj caw nej sawv daws los saib li no xwb. Nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws ho soj qab saib mus rau video daim tshiab tom ntej no ntxiv na, saib wb yuav mus nrhiav lawv li cas rau li cas, ua ntaub ua ntawv li cas rau li cas rau yav tom ntej na.